Уларҙың бит донъялары түгел, ҡараштары ғәмһеҙ, ҡайғыһыҙҙар. Беҙҙең күҙҙәр моңһоу, беҙ баҫалҡы. Яҙмыш беҙҙе ҡаҡҡан, атайһыҙҙар. Уларҙы бит майҙа йөҙҙөрәләр, күңелдәре көр, кисермәгән дауыл, ел, ямғырҙар. Беҙҙең йөрәк мең туҡтап кире типкән. Әсе һағышлы беҙ, атайһыҙҙар. Йылдар үтә, әрнеү генә тере. Уны күрәм көн дә әсәй күҙендә. Әсе шауҡымына түҙә алмай һығылып төшәм ҡайсаҡ үҙемдә. Атайыңды күмгәс баҡсабыҙҙа эй һайраны өҙөлөп һандуғас, тине күҙ йәштәре аша әсәй. Вафатына 16 йыл уҙғас. Әллә үҙеме, әруахымы тиеп, йыуандым да ҡыйын ине бит шундай түҙгеһеҙ. Өндәшмәнем, башым баҫтым, йәшем йоттом. Ҡалдым әрнеү менән күҙгә күҙ. Был бит үтмәҫ яман шеш, ауырыу төҫлө. Йылдар ағыр, ауыл мәңге һыҙлар. Беҙ үҙ йәшебеҙҙән күпкә оло, күпкә көслө. Яҙмыш баҫҡан мөһөр, атайһыҙҙар.